P0301, fallo de encendido en el cilindro 1, sistema, ignición y encendido. El código P0301 es genérico del sistema de propulsión, por lo tanto es aplicado a los vehículos equipados con OBD2. Básicamente este código indica que la computadora SM del vehículo ha detectado que uno de los cilindros del motor no está realizando su trabajo de forma correcta. En este caso indica que la falla se está presentando en el cilindro número 1. Síntomas del código P0301. Se presentan problemas al momento de arrancar el motor. Marcha inestable. Motor temblando y se apaga rápidamente. Pierde fuerza al acelerar el vehículo. Persiste un fuerte olor a gasolina. Humo negro que sale del escape. Causas del código P0301. Alguna bujía o cable está defectuosa. Bobina con problemas. Uno o ambos sensores de oxígeno pueden estar en mal estado. El inyector de combustible puede estar fallando. La válvula de escape está quemada. El convertidor catalítico está defectuoso. Tanque de combustible vacío. Compresión deficiente. La computadora PCM puede estar dañada. Posibles soluciones del código P0301. Revisa todos los cables y sus conectores que conducen a los cilindros. Verifica que las bujías, cables, la tapa del distribuidor, entre otros, estén funcionando correctamente. Realiza mantenimiento a las bujías y cables y si es necesario cambiarlos. Revisa la bobina. Examinar los inyectores de combustible y realizar limpieza al vacío con la máquina de limpieza de inyectores de su preferencia. Revisa el sensor de flujo de masa de aire. Revisa la válvula EGR, ya que puede que esté en abierto o en corto. Verifica la compresión en el motor y que no se encuentren fugas de vacío.